بابا العزيز، انا هضرنا مع لاعب، رحمة على والديكم شبيبة الادارة، ولا ما كنتش قادرين تسينيو les joueurs اللي راهم تسمى راهم باينين ويلعبوا مليح بالون، عمدي عندنا Champions League، قولوا لنا حنا نقدروا عليها، حنا ولادها خوتنا، قولوا لنا باللي كان Yiwen iceyyeɛ-d la vidéo-agi, enfin, je l'ai vue, xir ad tt-id-iceyyɛen. Xir qqaren-ak nfaq tura acu teqqareḍ. Voilà, ay k-yeqqar négocier akked le joueur, yeqbel ad d-yas, sawlet-as-d kan kunwi. Ɛinani, ɛinani, ɛinani ad yawi la commission. Ɛinani yebɣa ad yawi la commission. Wigi xir i yellan, wigi ṣḥab akk les pages akka i gan. Ṣḥab akk i yeṭṭfen les pages. Akka i gan. Acu wagi yefḍeḥ-itt-id meskin, ur yessin ara. Wagi رفيع القلم, wagi ur yeẓri ara amek i tettfonctionne. Parce que normalement, betxebya. Normalement, ad négocier, ad as-yini, a weddi, atan ad k-d-afeɣ amkan di JSK, ad k-xedmeɣ la propagande ad truḥeḍ ɣer JSK, kečč qbel, tqebleḍ. Après, les pages, ad isiwel i les pages, a weddi, les pages atan, Cassis-agi yebɣa ad d-yas ar JSK. Premier salaire-ines, ad t-nḍubb gar-aneɣ. Hada comment ça fonctionne le football algérien. Atta JSK, atta. Imi kkateɣ nekkini ɣef les pages, ata. C'est comme ça, c'est comme ça que ça fonctionne. Donc, wagi, di yettnégocier, k-yeqqar هضرت مع اللاعبين، الشبيبة في القلب. Non, non, non. Supporter quartier-inek. Akka, supporter. Bṣeḥtek. Mais ur ttruḥu ara tdécidiḍ di JSK. Xaṭi. Ur tezmireḍ ara tdécidiḍ di. Zik balak, zik asmi tufam tawwurt. Tura dayen, tura ur tezmirem ara. La preuve, ata, tfeḍḥeḍ-d iman-ik. Ur kkateɣ ara deg-s wagi mi d-nniɣ. Wagi nniɣ-d رفيع القلم. Wallah, رفيع القلم. Nekkni nekkat-d deg wid yettmanipulin ṣṣeḥ s deffir les pages, d-iketben les statuts, teẓram akk, il y a deux, trois pages, kkaten-d akk les statuts, kkaten à gauche, kkaten à droite, kkaten akkagi, kkaten akkagi, et après, je vais parler de, uɣalen kkaten di Aziz Tahir. Il y a quelques mois ar deffir ttcekkiren-t imi yuɣal directeur du stade. Nekkini, depuis le début, j'étais contre la gestion du DJS. Uɣalen kkaten parce que kecmen di zuḥ n stade-agi. Voilà, heddren kan ɣef yidrimen. C'est des gens heddren kan ɣef yidrimen, acḥal d-ikecmen, acḥal ṣerfen dagi, acḥal d imelluẓa. D imelluẓa, ɣef yidrimen kan i heddren. Ini-as اتفقت مع اللاعب. Tafeɣ dagi kan, tafeɣ yiwen, ad tafeɣ yid-s. Sittiwra JSK, sina ya tawiḍ. Ay, wallah, yella yiwen, il a des, enfin, il connaît certains joueurs du championnat algérien, il me l'a dit directement, yenna-k wali, amek on va essayer de placer. Mais c'est grave, mais c'est une pratique qui se fait des championnats là. Ruḥ wali amek ad nsekcem yiwen ar JSK, ad nawi une somme, ad nawi. Ban tafeḍ ssuturen. Imelluẓen.